Ass amezwaru. Tazwara. Acḥal meqqer Sidi Ṛebbi, ɛlay s lqedra-s, lɛezza-s tugar kulci, igenwan d inagan n lɛaḍima-s, tewseɛ-nsen tesbeyyin-d ccbaḥa n txelqit-is. Seg wass ɣer wass, nutni heddren, yal iḍ isbegganay-it-id. Sidi Ṛebbi mi d-yexleq igenwan, ixleq-d daɣen lqaɛa. Syin akkin, seg wakal, ixleq-d amdan, deg wayed i iṣuḍ s ṛṛuḥ n tudert deg tanzarin-is. Sidi Ṛebbi n tayri ixleq-d argaz akked tmeṭṭut, ɣer leḥsab n ccbiha-ines, i wakken ad ilin yid-s di tdukli. Ladɣa di tazwara, nutni llan ɛebbden, ɛuzzen Sidi Ṛebbi, wukud ɛacen di lḥerma d liser. Truḥ akkenni almi d ass deg Cciṭan ijerreb tameṭṭut i wakken ad tečč si lfakya ittuḥermen. Tefka-tt i urgaz, yečča seg-s. Akkagi bunadem yeffeɣ ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi akken ad yeḍfer abrid-is netta. Ilmend n ddnub-agi, bunadem yebḍa-d ɣef Sidi Ṛebbi, yuɣal yettwaḍeqqer berra n leǧnan n Ɛayden. Ɣas yeḍra wayen yeḍran, Sidi Ṛebbi izegga iḥemmel amdan, werǧin imenna ad yebḍu d txelqit-is. Maca, amek ara yili Sidi Ṛebbi d uzdig, d aɣbalu n lḥeqq ma isemmeḥ i umdan amednub? Deg udlis-is iqedsen, Sidi Ṛebbi isbeggen-d ttawil swayes ara isellek ddunit s lḥisab-ines. Sidna Ibṛahim yella seg imezwura i d-yufan ttawil-agi. Sidna Ibṛahim yella d argaz aḥeqqi. Iweɛɛed-as Sidi Ṛebbi akken ad t-ibarek, u ad issefti tarwa-s am ṛṛmel n lebḥer d yitran n yigenwan. Iwakken ad d-ijerreb liman-ines, Sidi Ṛebbi inna-yas i Sidna Ibṛahim ad as-yezlu mmi-s d asfel. Sidna Ibṛahim yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, yerna inuda ad as-yaɣ awal. Mi yerfed lmus ad yezlu mmi-s, lmelk n Sidi Ṛebbi iḥbes-it. Axaṭer iwala Sidna Ibṛahim yettagad Sidi Ṛebbi, yerna yebɣa ad as-yaɣ awal. Syenna Sidna Ibṛahim iwala yiwen ikerri yettwaqqen seg wacciwen deg yiwet n tmadaɣt, dɣa yezla-t deg umkan n mmi-s d asfel i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ibeggen-d i Sidna Ibṛahim belli s tmezli n ikerri neɣ n uɣersiw nniḍen ara yili leɛfu n ddnubat i kra n lweqt, alamma iceggeɛ-d Sidi Ṛebbi asfel ameqqran ara yefdun ssiyat n talsa merra. Akken ddnub issebɛed talsa merra ɣef Sidi Ṛebbi, asfel-agi yerra-d tadukli gar-asen. Tira Iqedsen mmeslayent-d ɣef yiwen ara d-yasen akken ad yili d asfel aneggaru ara isefḍen ddnubat n ddunit merra. Am ikerri immezlen deg umkan n mmi-s n Sidna Ibṛahim, akken ara yemmet ula d netta deg umkan n wemdan i wakken ad ittwasemmeḥ. Win akken ara d-yasen i wayagi, semman-as kra Lmasiḥ, win ara d-yerren tadukli gar ddunit akked Sidi Ṛebbi. D leqrun acḥal meqbel ad d-yas Lmasiḥ, lexbar-is fkan-t-id lanbeyya s ttbut. Nnbi Icɛiya icar-d belli ad d-ilal s tlalit-ines yellan d lberhan. Yiwet n tɛezrit ad terfed s weqcic iwumi ara semmin s Ṛṛuḥ, mmi-s n Sidi Ṛebbi Aɛlayan. Nnbi Mici icar-d belli Lmasiḥ ad d-ilal di Bit-Lḥem. Nnbi Zakariya icar-d ad yekcem ɣer temdint n Lquds ɣef umerkub amecṭuḥ. Daɣen Yudas, yiwen seg yerfiqen-is, ad t-yexdeɛ. Nnbi Icɛiya icar-d ɣef wayen ara yexdem Lmasiḥ mi ara d-yas. Yextar-iyi-d Sidi Ṛebbi Ameɣlal i wakken ad awiɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad sseḥluɣ ulawen ijerḥen, ad beccreɣ s tlelli i wid yettwarzen, u ad xebbreɣ d akken belli yewweḍ-d lweqt anida Sidi Ṛebbi ad isellek agdud-is. Anwa akka ihi i d Lmasiḥ? Di lqern amezwaru, iḍher-d yiwen n nnbi isem-is Ɛisa. Kra ɛeqlen-t d netta i d Lmasiḥ ɣef i d-hedren lanbeyya. Dɣa d ṣṣeḥ? Iban-d di tmeddurt-is ayen i d-nnan fell-as lanbeyya? Dɣa d ṣṣeḥ Ɛisa mačči kan d nnbi? Ayagi i d-iteddun d amezruy-ines i d-ssawḍen inagan yeẓran s tiṭ, yuran deg Tira Iqedsen. D yiwen n wergaz i d-imetlen Sidna Ɛisa, ɣas ulamma ulac amdan ara t-yecbun. Asaru-agi yeffeɣ-d akka i wakken ad nizmir ad nefhem tameddurt n Sidna Ɛisa. Amek Ṛebbi i d-yehdeṛ i yemdanen. Amek Ibṛahim yettarra i Ṛebbi mi ara s-d-yehdeṛ. Amek ara tili tririt-inu?